Sanibonani bafundi. Siyanamukela kule ngosi yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Njengenjwayelo-ke asiqale eshadini lethu leli elinonkamisa nongwaqa kanye ne-alphabet ephelele. Sithi A, E, I, O, U. Bese sehla nge-alphabet sithi A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Bese-ke ongwaqa bethu laba sibafakele onkamisa bese kuba yizinhlamvu. Sithi b, ba, be, bi, bo, bu, c, ca, ce, ci, co, cu, d, da, de, di, do, du, f, fa, fe, fi, fo, fu, g, ga, ge, gi, go, gu, h, ha, he, hi, ho, hu, j, ja, je, ji, jo, ju, k, ka, ke, ki, ko, ku, l, la, le, li, lo, lu, m, ma, me, mi, mo, mu, n, na, ne, ni, no, nu, p, pa, pe, pi, po, pu, q, qa, qe, qi, qo, qu, r, ra, re, ri, ro, ru, s, sa, se, si, so, su, t, ta, te, ti, to, tu, v, va, ve, vi, vo, vu, w, wa, we, wi, wo, wu, x, xa, xe, xi, xo, xu, y, ya, ye, yi, yo, yu, z, za, ze, zi, zo, zu. Kufanele-ke bafundi leli shadi silifunde njalo zonke iy'nsuku, mhlampe uliphinde kabili noma kathathu ngosuku ukuze ukwazi ukuphimisa kahle izinhlamvu zolimi lwesiZulu. Umsindo-ke esizowufunda namhlanje othi s. Siza-ke kuzinsiza zethu. Nali-ke isosi, leli sithi isosi. Uma esemabili sithi amasosi. Siyezwa umsindo s ukhona egameni elithi isosi nelithi amasosi. Uma silisebenzisa-ke isosi siyaye silisule, siyalisula. Isosi uma sizolisebenzisa. Sithathe-ke nasi isithelo sethu sisibeke esosini, sithathe nawu umese esizosika ngawo lesi sithelo. Siyasisika-ke isithelo esosini, sisisika ngomese. Siyezwa-ke bafundi ukuthi kuwo la magama engiwashoyo ukhona umsindo othi s. Nali-ke iphepha. Iphepha yileli. Uma silisika iphepha sisebenzisa nasi isikero. Isikero lesi esisika ngaso iphepha siyalisika iphepha sisebenzisa isikero. Bese siba nanangu usisi, usisi lo uma eyedwa niyambona. Uma ngabe-ke sebebabili noma sebebathathu sesithi-ke osisi. Uyabona manje sebebane sekuwusisi lo wokuqala bese kukhona lo wesibili nowesithathu nowesine sesithi osisi uma sebebonke. Asiyeni-ke emagameni ethu-ke manje lapho sizofaka khona umsindo othi s lapha ezikhaleni. La esikhaleni sokuqala siyawubhala umsindo s, sesiyafunda-ke igama lithi isilo, isilo. Siye egameni elilandelayo futhi nalo eliney'khala, sibhale umsindo s kulesi sikhala, sibhale futhi umsindo s kulesi sikhala. Bese siyafunda-ke usisi. Usisi. Siye egameni elilandelayo futhi lapho ekufuneka khona sigcwalise izikhala lezi ngomsindo s. Bese siyafunda sithi iselesele. Iselesele. Elinye igama elilandelayo futhi elinesikhala la sibhala umsindo s khona sesiyafunda emasimini emasimini. Elilandelayo igama lethu futhi elinesikhala siyabhala umsindo s bese siyafunda sala sala. Kunemisho-ke la ekufanele siyifunde ebhalwe lapha ngenzansi kwamagama. Nasi isilo. Isilo silele. Sibona iselesele. Amaselesele asemasimini. Bese siya-ke kulolu hlu lwamagama la olusekuqaleni aqala ngonkamisa la bese kuba yiy'nhlamvu amagama ethu amafishane aso, isi, eso, usi, use, osa, osu, osi, uso, asu, ese, oso, isa, esi, ase, asi. Bese siza kulolu hlu olulandelayo amagama asethe ukuba made. Sisi, sesa, sesu, sasa, saso, sase, sasu, seso, sisu, soso, sese, susa, Siso, sosi, sise, sosu. Bese siza kulolu hla olulandelayo futhi amagama lana asemade kunalawa futhi. Usisi, osisi, Iselesele, sabela, sebelele, salani, sula, isilo, balisula, lisuseni, sababona. Isela. Bese-ke siyafunda nazi izinhlamvu sa, se, si, so, su. Bese kuba onkamisa laba e, o, i, u, A. Sihamba kanjalo-ke isifundo sethu somsindo S. Siyacela-ke bafundi ukuthi nisebenzise le ncwadi yethu uma nilandela lezi zifundo zethu zakwa-YouTube. Le ncwadi yethu ethi isiZulu Phaqa iyatholakala kuSimphiwe enombolweni 082 590 9245. Inombolo kaSimphiwe leyo. Bese iyatholakala futhi nakuNozipho enombolweni 083 317 1289 inombolo kaNozipho leyo atholakala kuyo uma ufuna ukuzitholela eyakho incwadi ufunde ulandele lezi zifundo zethu futhi nakwa-YouTube. Siyacela-ke bafundi ukuthi nichofe u-subscribe, nichofe u-like uma nibheke lezi zifundo zethu zakwa-YouTube zesiZulu. Siyabonga bafundi, nisale kahle kwanamhlanje.